Yang kita sama-sama hormati Kakanda Ustaz Muhammad Sarden, Al Ustaz Muhammad, Bapak Kadus yang terhormati, lengkapnya bapak-bapak para hadirin, ibu-ibu para hadirat jamaah Majelis Ta'lim, Majelis Zikir An-Nur yang insyaallah mudah-mudahan tiang pelungguh selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, alhamdulillah, puji syukur silaq tebareng-bareng panjatang tipaq hadirat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teberek ucapan kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Bersyukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, sampai saat mangkin niki, nggih, tiang pelungguh para jamaah laki bini masih teican nikmat sehat walafiat, panjang umur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih malik syukur, alhamdulillah, tiang pelungguh para jamaah masih dalam keadaan beragama Islam, masih teican nikmat iman, sajak nikmat Islam. Sehingga nikmat iman, nikmat Islam niki, ie teparan min a'zamin ni'am, sebagian langan nikmat saq paling mulie. Ie lueq ruen nikmat paice saq ican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ndeq tiang itung siq tiang pelungguh, ndeq bos siq tiang itung. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sekire tiang pelungguh yaq coba itung ruen paice nikmat karunie saq ican siq Deside Allah Ta'ala, la tuhsuha, nenten bos siq tiang itung. Nah, laguq semenu ruen kelueq nikmat Deside Allah Ta'ala, sampai ndeq bos siq tiang itung siq tiang pelungguh, aneh ulama, para ahli tasawuf simpulan bahwa bagian nikmat kesimpulan niki bagi jari telu siq ulama ahli tasawuf. Saq pertame, nikmat iman, sajak nikmat Islam. Ie jari pokok saq telu niki. Saq kedue, nikmat sehat. Saq ketelu, yakni nikmat al-ghina. Ini teican harte bende siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikmat al-afiyah atau sehat, kemudian nikmat al-ghina. Nikmat saq pertame, baruq niki nikmat iman, sajak nikmat Islam. Iman, makne iman, yakni at-tasdiqu bil qalbi, kebenaran serte yakin ngisi ate. Kemudian Islam, artin tetunduk serte patuh eleran selapuqan hukum-hukum syariat. Niki makne syarat Islam. Due nikmat niki, iman sajak Islam, ie nikmat saq paling mulie basen ulama. Ie kembeq nikmat iman, nikmat Islam niki pun teparan nikmat saq paling mulie, li'annahu munjiyat. Sengaq lantaran araq iman, lantaran araq Islam, ie selamet leq dunie, selamet leq akhirat. Niki lantaran iman, lantaran Islam. Nah, ie pun sebagian para ulama, nggih, di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah, jadi niki keterangan, seyugian atau sepantes tiang pelungguh niki adeq saq selalu bersyukur leq ruen nikmat Islam saq ican Allah Ta'ala. Nah, sengaq kelueqan basen ulama, aktsaru ma yaslubun ni'mata minal insan taqsiruhu fi syukri ala nikmatil Islam. Kebanyakan lantaran nikmat niki pun tecabut isiq Deside Allah Ta'ala leq tiang pelungguh saq jari manusie, taqsiruhu fi syukri ala nikmatil Islam. Karena lale, keduah budi berindang, bersyukur keduah nikmat Islam saq ican Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai wala, mohon maaf, ucapan kalimat syukur, alhamdulillah, papah sama rezeki, papah sama kepeng menantu, alhamdulillah. Kadang-kadang masih nih, dan bertelur sampai tahun lima senterak, nikmat, alhamdulillah. Nah, niki lamun tiang pelungguh, padahal nikmat saq paling mulie niki nikmat Islam, nikmat iman. Coba silaq pilih beku balu di keletok oke bonek keturunan niki, keturunan agama Islam. Ie patut bahasa ulama setiap waktu ada bersyukur ya buat nikmat Islam saq ican Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie pun araq teceriteang leq dalem kitab Fawaidul Mukhtarah, laeq araq sopoq sebagian ulama salafus soleh. Leq waktu saq berhaji, wukuf di Padang Arafah, leq deriki ie taoq taek, nggih, leq Bukit Jabal Rahmah, leq Padang Arafah tu taoq taek niki ulama salafus soleh. Nah, saq taek niki pun besyukur ojok Deside Allah Taala saq teican agame Islam, Allah Taala. Napi base ulama niki, "Alhamdulillah ala nikmatil Islam, wa kafa biha min nikmah." Alhamdulillah, syukur ojok Deside Allah Taala. Ala nikmatil Islam, leq ruen nikmat Islam saq ican Allah Taala. Wa kafa biha min nikmah, dait cukup wah agame Islam, ie jari nikmat. Niki ucapan syukur leq ruen nikmat Islam saq ican Allah Taala, ie base isiq ulama niki. Ie nuah setaun saq sampun liwat, malik ulama niki kenasiban berhaji siq Deside Allah Taala. Setaun saq sampun liwat. Nah, kenasiban malik berhaji niki, malik entaek leq Jabal Rahmah, leq waktu saq wukuf leq Padang Arafah. Butuh taoq nyambe bace malik ucapan syukur ojok Deside Allah Taala ruen nikmat Islam saq ican Allah Taala. Lah dengah suare isiq ulama niki. Fahatifa bihi hatifun, keleq tongkat suare. Napi basen suare niki? "Mahlan ya Abdallah, hatta nafrugha min kitabati sawabiha fil amil madi." Mahlan ya Abdallah, oh, sebentar dulu, wahai hamba Allah, ie makne. Oh, bareh juluq panjang Deside Allah Taala. Ndaq man ucapan syukur saq tie. Hatta nafrugha min kitabati sawabiha fil amil madi. Lamun kendeqman selese, lamun kendeqman selese tulisan ruen pahale saq setaun saq sampun liwat, ie base suare. Sopoq setaun saq wah liwat, iring ucapan syukur saq baruq, sampe setaun malik ndeqman bih tetulisan pahale siq malaekat. Nah, niki ruen kemuliaan bersyukur leq ruen nikmat Islam. Nah, sengaq ie kembeq, ya. Nikmat Islam niki nikmat agame saq paling mulie di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna dina indallahil Islam. Sungguh agame Islam niki saq paling mulie, ya, yang ada di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba silaq, leq rukun agame Islam saq lime niki, barometer leq derike, yakni ibadah solat saq lime waktu sejelo semalem. Ie pun bedowe tingkatan ruen amal ibadah niki. Saq pertame, amal ibadah saq paling mulie, yakni ibadah solat. Saq kedue, ibadah puase. Saq ketelu, ibadah haji dan ibadah umroh. Nah, saq keempat, ibadah zakat. Nah, leq antare selapuq rukun Islam saq kelime, ie kumpul makne dalem ibadah solat saq lime waktu sejelo semalem. Coba mangkin lamun tiang perincian. Leq dalem ibadah solat, pahale puase araq leq derike, Mas. Pahale ibadah puase. Birun pahale ibadah puase leq dalem saq sembahyang. Coba silaq lamun tiang pelungguh dirian saq ibadah solat, leq araq bekelor inem. Mulai takbiratul ihram sampai salam, ndeq tuah bekelor. Ndeq tuah nginem. Mane niat tabeq waran. Ndeq nie araq wayen sise-sise makanan saq nyelekit leq selat gigi atau memet basen tiang pelungguh seniki. Ie nyelekit leq selat gigi, apalagi, mohon maaf, lamun toaq-toaqan niki jeneng jarangan gigi. Nah, mun jarangan gigi niki ape tambah ralit, nah, jalan nyelekit. Nah, boleh derike pas waktu sembahyang, araq wah nyelekit leq selat gigi seniki sise-sise makan. Dalem saq sembahyang seniki sugul. Waktu bace Fatihah, misal, bace ayat, atau waktu merukuk, sugul sise makanan niki, aduh, tunah, base bebelet, terbisa, ane batal sembahyang niki. Niki hukuman bekedu, nggih, batal. Berembe care sugulan sise makanan niki? Berembe taq sugulan? Lamun tie demak isiq ie makanan, kurang adep leq Allah Taala, saq ite menghadep leq Allah Subhanahu wa Taala. Lamun tie besisuq sirin, kurang adep kemati. Nah, berembe care niki, nah, ie benar dalem hukum fikih, betelepas ime saq kiri. Nah, ie telepas ime saq kiri, nah, ie betedemak. Nah, demak sise makan niki saq sampun sugulan. Nah, demak niki lepas atau lepas, sampunan nie lepas niki bekiri, pun demak langsung saut niki. Dan begerak telu kali beturut-turut batal sembahyang secare syariat. Nah, ie perlu mangkin muzakarah. Nah, niki kemarin sejauh kitab niki, dia ni kitab matan Safinatun Najah yang tepat. Arti Safinatun Najah niki, safinah niki arti perahu. Nggih, sampan. Yang perahu najah niki keselamatan. Enggak lamun liwat segare, kita tahu ya ngono. Bareng ngono nggih lebar tiba keramat, bah. Boleh kata aku lebih gak lelah. Nggih, nggih. Nah, mangkin tiang pelungguh jengke leq segare masih niki. Segare niki di segare dunie. Ie base ulama Imam Luqmanul Hakim, leq bije. Innad dunya bahrun amiq. Qad ghuriqa unasun katsir. Faj'al safinataka taqwallah. Wa hasbuha tawakkal 'alallah. Innad dunya bahrun amiq. Sungguh searan dunie niki, saq taoq tiang pelungguh temelinggih, mangkin leq atas dunie, basen ulama Imam Luqmanul Hakim, yakni bahrun amiq, keibaratan deq bine barang misal segare saq sanget sin dalem. Nggih, segare saq sanget sin dalem, basen Imam Luqmanul Hakim. Qad ghuriqa unasun katsir. Lueq leq segare dunie niki tenggelam. Lueq leq tiang pelungguh saq jari manusie tetelep leq segare dunie, segare dunie. Nah, mangkin aran ite leq dalem segare, adeq saq ndaq tetelep isiq segare dunie niki butuh saq aran sampan, butuh saq aran perahu niki. Faj'al safinataka taqwallah. Maka jadikanlah sampanmu, basen ulama Luqmanul Hakim, jarian piaq perahu, piaq kapal. Napi siq jari kapal tiang pelungguh? Taqwallah, yakni takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, alhamdulillah, kehadiran tiang pelungguh malem saq mangkin niki, ie sebagai bukti takwa tiang pelungguh jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin ie selesai tengaji, terus tezikir. Sebut kalimat la ilaha illallah niki teparan kalimat tauhid. Malik kalimatul ikhlas. Malik teparan kalimatut taqwa, ie lueq araq. Kalimat la ilaha illallah. Kalimatut tauhid, kalimat la ilaha illallah. Kalimatul ikhlas, kalimat la ilaha illallah. Kalimatut taqwa, kalimat la ilaha illallah. Ie tande bukti takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki ruen pahale ibadah puase saq araq dalem ibadah solat. Kemudian ibadah haji dan ibadah umrah tamen masih araq dalem ibadah solat. Coba silaq mangkin leq dalem terukuq waktu sembahyang bace tasbih subhana rabbiyal azim wa bihamdihi telu kali. Waktu sujud bace tasbih subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi telu kali. Niki teican pahale, pahale umrah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq dalem ibadah solat masih tame leq derike ibadah zakat, rukun daripada rukun agama Islam. Mbe zakat leq dalem saq sembahyang? Rasulullah terangkan dalam sebuah hadis, "Addu zakata abdanikum bi qauli la ilaha illallah," ya bahasa Nabi. Tunaian jekat awak isiq ucapan kalimat la ilaha illallah. Isiq jaq bayah peragaan tiang pelungguh niki. Isiq jaq sebulan jekat awak bahasa kasar niki, yakni ucap kalimat la ilaha illallah. Mbe makne ucap kalimat la ilaha illallah? Tiang pelungguh kedirian sareng ibadah solat. Iya jadi bayah jekat niki. Nah, makin alhamdulillah, syukur beleq-beleq tiang pelungguh Deside Allah Taala. Ini taraan kegiatan saq maraq makin niki. Bahkan ruas kami dua kali seminggu niki, malam Selasa atau malam Jumat. Niki iya kita bayah jekat awak. Ndaq saq tabeq wala, ndaq saq tao isiq awak niki di luar rezeki saq tecas Allah Taala, boleh bayah. Nah, makin kita bayah, seterang-terang ucap kalimat la ilaha illallah. Nah, niki selapuqan ia kumpul di dalam ibadah solat. Nah, makin di dalam salaksana ibadah solat, tentu sekali bedoe syarat-syarat saq tertentu. Jadi, syarat-syarat saq tertentu dalam ibadah solat niki harus suci. Jadi, dalam hadas, baik hadas kodeq maupun hadas bedoe. Suci atau suci awak, suci pakaian, segala najis. Nah, iya, pun naik dalam fikih, nggih, mbe-mbe kitab fikih saq paling kodeq maupun paling gede kitab fikih, selalu tembe isiq ulama isiq kitab toharoh. Iya, selalu tembe. Nabi kenen toharoh bersuci, kenen. Nah, iya pun bersuci, toharoh niki terbagi jadi dua. Araq toharoh secara hissi, tebaraq. Araq toharoh secara maknawi. Toharoh secara hissi, toharoh saq senggitaq, saq nyate. Nah, toharoh secara maknawi, toharoh saq ndeq nyate, ndeq senggitaq. Nah, mbe makin lamun toharoh secara hissi, tiang pelungguh iniq sucian peragaan, iniq sucian awak niki langan kotoran saq nyate. Anin yaq kotor awak, wah kejur bangket, bubih rimong, nae selapuq apa tebisoq. Niki toharoh aran. Nah, kemudian toharoh maknawi, napi yaq tesucian. Nah, jadi toharoh maknawi niki yaq tesucian ati. Sampunan awak te doang niki tepoles, tesabunan awak te niki sampai pire wah bihan tesabun, isiq tebersih awak. Nah, laguq ndeq wah perhatian toharoh saq leq dalem niki. Nah, mbe toharoh saq leq dalem, yakni toharoh ati. Ie aran toharoh maknawi. Napi siq tesucian ati niki salah sopoq jari ilmu. Kedue, makrifat. Ie sesucian ati. Ilmu saq dait makrifat niki ie bedoe pekelinan. Sebagian ulama bebase yen ilmu, yen makrifat. Ie sopoq makne. Ilmu nenaoq, makrifat masih nenaoq. Nah, laguq sebagian ulama bebase araq pekelinan antare ilmu saq dait makrifat. Lamun ilmu niki nenaoq sekedar bedoe bates. Nah, laguq lamun makrifat keseluruhan, ie nenaoq. Nah, niki toq bede antare ilmu saq dait makrifat. Kemudian siq tesucian sareng ati niki tezikir. Sebut kalimat la ilaha illallah. Memang jelas dalil di dalam sebuah hadis. La ilaha illallah syifaul qulub. Nah, isiq tiang oat atin, yakni kalimat la ilaha illallah. Likulli syai'in, bahasa Rasulullah sallam dalam sebuah hadis, nasiqun khalisatul qalbi la ilaha illallah. Segale sesuatu niki bedoen alat penyuci. Makin tangkung bedoen alat penyuci, laundry tetap. Niki makin mopok. Nah, segale sesuatu bedoe siq tesucian. Nah, isiq tesucian atin tiang pelungguh, yakni kalimat la ilaha illallah. Isiq sucian sareng atin, isiq tebersih. Ie aran toharoh. Nah, mangkin niki dalam kitab Matan Safinah niki, saq paling julun tebahas isiq ulama, yakni tentang masalah bersuci. Nah, niki larang kita baca kitab fikih, yakni bersuci secara syariat, juluq niki, nggih. Nah, ie tebahas leq deriki, laguq perlu saq wajib. Sengaq Nabi, basen Nabi dalam sebuah hadis, "At-tafaqquh fid din haqqun ala kulli muslimin." Tafaqquh, tengerti, paham, leq dalam hukum agama niki wajib leq tiang pelungguh setiap umat Islam. Secara individu, atau otak niki wajib tepaham, ngerti dalam hukum agama. Ala, lanjutan bahasa Nabi, ala fata'allamu wa tafaqqahu, bahasa Nabi. Ane perhatian, lalu pelajaran ilmu fikih. Wa 'allimu, yo pelajaran niki ajahan, sampean, bahasa Nabi. Wa tafaqqahu, dan perdalem malik. Gali malik lebih dalam ilmu fikih. Wa la tamutunna juhala, ndaq bae yaq mati dalam keadaan ndeq nenaoq, bahasa Nabi. Ya rugi laloq, tidak lebih umur, kemudian ndeq nenaoq. Lebih-lebih secara kekal, bukan itu Allah Taala, ya rugi, ya mati. Nah, malah dia ni. Nah, iyalah, bukti yang pelungguh dan niki ada sah betul-betul tegali ilmu fikih maupun ilmu tasawuf. Nah, lagi yang terbahas, jadi niki lamun baca kitab niki, ya, ini tutup. Nah, mudah baca makin caya simpulan bicara. Ayo mudah baca jam ini di pondok. Nah, niki, nah, makin caya simpulan, ya, dalam kitab niki terbahas bujulu bab taharah tentang masalah alamatul bulugh, boleh terbahas. Tanda-tanda baligh, ya, juga terbahas. Sehingga berkewajiban jalani ibadah sholat apabila telah baligh. Lalu makin belum saya berkelibatan. Kalau masalah tu pada kelibatan, ni. Nah, lalu berduit kewajiban. Beda kewajiban, ini bija jari. Bayi baluk, ni. Nah, sengaq lamun anggota kewajiban jalani ibadah, Nabi bila telah baligh. Niki. Nah, laguq amalan seleman baligh niki bedoe masih. Araq telu amalan bija jari seleman baligh. Saq pertame, araq teparan qalamus sawab, amalan saq datengan pahale. Kedue, qalamul iqab, amalan pegawean maksiat. Ketelu, qalamul mutlafat, amalan pegawean yang berkaitan langsung dengan milik orang lain. Nah, ni, jari pegawean bija jari seleman baligh niki ndeq terlepas dari telu sabar. Pertame, qalamus sawab. Ini bija jari niki, yakni adon amalan ketaatan. Masih kocet, pecun ngaji bija jari, pecun sembahyang, pecun ibadah, pecun, mana tu teparan, pecun ilmu, pecun puase. Padahal ndeqman baligh. Nah, unik juga secara hukum fikih ndeqman kewajiban. Nah, laguq amalan bija jari dalam ketaatan saq masih kodek tetep tecatetan pahale siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pahale saq tecatetan bija jari saq masih kodek ndeqman baligh niki pun pecun taat ojok Allah Ta'ala. Nah, ie saq tehibahang ojok tiang pelungguh saq jari pangeran. Ite saq jari pangeran, bija jari tepecu, masih kodek ndeqman baligh, tiang pelungguh saq jari pangeran, oh, pahale. Ibarat nike. Nah, kemudian saq kedue, araq amalan bija jari seleman baligh niki, ie teparan qalamul iqab, yakni pegawean maksiat. Sareng kanak unin tejuluq, leq niniq adon pegawean-pegawean saq salaq, pegawean-pegawean saq datengan dose, laguq ndeqman baligh. Nah, napi pire adon isiq kanak kodek saq ndeqman baligh pegawean saq datengan dose, ndeq tecatetan dose saq betah. Sekalipun adon pegawean dose, ndeq mauq dose. Ndeq tecatetan dose saq Allah Ta'ala, laguq berkewajiban. tiang pelungguh saq jari pangeran harus tebadaq bije jari. Oh gede, oh dende, ndaq araq gawe saq ie begawean salaq, ndeq kanggo. Nah, tebadaq barang nike. Nah, misal mangkin araq pegawean saq kurang pas, mungkin dalem hukum syariat, pegawean dose araq bije jari saq ndeqman bae. Ndeq mauq dose ie. Laguq tiang pelungguh saq jari pangeran wajib tebadaq. Wajib tecegah, wajib telarang. Oh, ndaq araq saq tie ndeq tekanggo. Oh, dose meno leq Tuhan Allah. Nah, napi bile ndeq balaq, ndeq menjagaq isiq tiang pelungguh saq jari pangeran, seneng temisal, atau ndeq tuah hirauan, ndeq tuah khawatiran pegawean bije jari. Kanak masih kodeq misal, ie base, ndeq tuah hirauan barang nike. Ane seolah-olah ite mendukung. Nah, napi bile seolah-olah ite mendukung, otomatis ite saq jari pangeran mauq dose. Meno, ie leq kembali hukum fikih niki. Ya, ie pun araq kekisahan di dalam sebuah hadis, Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Majalis Saniyah, syarah di kitab Arba'in Nawawi, jadi kita terangkan, lemaq ini negeri akhirat, araq sopoq kanak kance dengan toaq. Dengan toaq niki peju ojok Allah Taala, dengan soleh. Nah, ie saq tame surge. Nah, ne bukanan niki kodeq ie mulia, pertame di dalem api nerake. Oh, tegur malaikat bukanan. Oh, malaikat ndaq mantu. Ne sok-sok ie mele tame ojok nerake isiq bukanan niki. Bareh juluq, ie nuntut nane, nuntut keadilan. Sengaq laeq, buke tame nerake, buke ini peju, niki ojok Allah Taala, ie sebab. Sebab ndeq uwah tebadaq, ndeq uwah tayah siq dengan toaq. Ndeq uwah suruq lalo ngaji, ndeq uwah suruq ibadah siq dengan toaq. Ie ni. Mohon malaikat. Lamun ya, ie dengan toaq no, saq tame surge. Oh, tepanggil dengan toaq tadi di mahkamah Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tadi tegur dia, oh, tegur. Tegur dia bahagia. Kemomotan gitu. Tahu ya, Bu. Nah, niki di lantaran niki buku tukahan, tonton. Anak tame surge, amaq tame nerake. Nah, dengan dia bahagia, anak. Nah, laguq napi bile tiang pelungguh saq jari pangeran, sampun teperinget, sampun teajah solah, bagus, jari nasehat niki. Bu tetep gawe pegawean ane lepas dari kewajiban. Nah, niki ya dalam hukum fikih. Lepas dari kewajiban, terserah ie lemaq tanggung jawab diri. Jadi niki kita dapat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian saq ketelu, amalan bije jari saq ndeqman baleq, ie teparan kolamul mutlafat. Napi kena kolamul mutlafat, yakni mata benda yang berkaitan dengan milik orang lain. Contoh barang niki, seandainya, mohon maaf, ini laun separuh, ini bije jari niki sedaq ruen milik barang, apa, barang milik orang lain, misal. Ini sedaq selapuq apa batur, misal. Nah, ini dalam hal niki, tiang pelungguh saq jari pangeran wajib tegentian. Wajib dengan maaf. Sampunang ie berpendapat, juaq kanak, haram kanak ndeqman toq kene, tetep berkewajiban selame ndeqman ikhlas, saq pian barang niki, barang niki. Niki lamun tiang lampaq dalam hukum fikih niki amalan sendeqman saq baleq. Lain lemaq lamun amalan solah saq baleq. Jadi kesimpulan, niki sekedar jadi pembukaan jok kitab niki. Jadi kesimpulan, mangkin leq pengajian malem mangkin niki, pertame, tiang pelungguh ndaq telupaq bersyukur jok Deside Allah Taala, terutame di dalam agame Islam, agame Islam, iman saq ite Allah Taala. Saq kedue, ndaq telupaq sucian diriq, saq due baruq, sucian awak niki larang kotoran saq nyate, saq suci riaq, sucian ate niki isiq kalimat la ilaha illallah, kesucian ate isiq memperbanyak zikir, sucian ate isiq ilmu makrifat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki kesimpulan pengajian malem mangkin niki. Mudah-mudahan araq keberkahan leq tipaq tiang pelungguh, mangkin beliau-beliau banyak zikir, yakni kesucian ate tiang pelungguh Deside Allah Subhanahu Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan la ilaha illallah. Mungkin sekiranya niki kurang lebih minta maaf. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khususan tiba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan selaku keluarga beliau, selaku sahabat beliau, selaku pengikut beliau dan selaku umat beliau sampai datang jelo kiamat. Syaulillahi lahumul Fatihah. Terkhususan tiba dengan tuaq nine mame, mentuaq nine mame, dan selaku keluarga dengan tuaq nine mame, selaku keluarga dengan mentuaq nine mame, saq masih idup maupun saq sampun meninggal dunia. Syaulillahi lahumul Fatihah.